Hey, ciao ti! Ei dat finalmein sulegl ed ei è vegniu puspei in tec pli cauld. Ed ella neiv pren plaun plaunet cumiau. Mo che aschi pauc che neiv ei avrel ei buc adina scheia. Avon tschunconta onns era quei aunc tut auter, surtut ella Val Medel. L'inviern 1975, avant 50 ons, es stat ün inviern cun enorm blera naiv. Circa 12 meters naiv veva quai dat aint la Val Medel süsom la Surselva. E lura, in avrigl, hai dat amo üna jada passa dus meters naiv lasura. Per Acla, al cumünin cun 27 abitants, es quai stat üna gronda catastrofa. Trais lavinas sun idas giò sur al cumün via ed han sepulì e desdrüt la gronda part da las chasas. Püsas persunas sun gnüdas sepulidas da la lavina. Ün pêr sun rividas da's deliberar svessas. Otras ha la colonna da salvamaint pudü chavar ora. Trais persunas però sun mortas. La prümavaira lura, cur cha la naiv d'eira alguada, dà vis la dimensiun da quista catastrofa. Dal cumünin da pü bod nu d'eira restà bler. Trais quarts da las chasas d'eiran davent. Da tuornar ad Acla nu d'eira perquai ingüna opziun. Pervi dal privel es Acla eir gnü miss aint la zona cotschna ed uschè han tuot ils abitants e las abitantas bandunà al cumünin e sun its a star a Fuorns, ün cumün be 500 meters pü inora. Üna lavina uschè gronda nun haja però mai pü dat ad Acla. Malgrad tuttas prognosas e mesiras da segirtad datti tuttina adina puspei accidents da lavinas. Per saver evitar aschi bein sco pusseivel da quels scenaris ein las prognosas da lavinas impurtontas. Quellas prognosas fan els specialists e las specialistas dal SLF, l'Institut de perscrutaziun da neiv e lavinas a Tavau. E per anflar coi fan propi quellas prognosas vein nus accumpagnau al Chasper che lavura dal SLF. Quei cheu ei Chasper sin voia a luvrar. Ed giu cheu ei soia plazza da termagl. Igl areal da perscrutaziun da neiv e lavinas dil SLF sur Tavau. Per saver far prognosas da lavinas vegn mintga di tgi digl SLF sicheu per far in profil da neiv. Al cumenzamaint da l'inviern nun es ingüna naiv e lura naiv ün pa e lura vegn il vent, zoffla davent ün pa, vegn da tschella naiv e lura as fuorma qua la vetta da naiv cun differentas vettas pü finas tanteraint. E per examinar quellas pü bain dai differentas variantas ed üna da quellas es cun quista pütta quia. Cun quella mesirni con bia neiv chi ha dau e co quella ei baghegiada si. Poia con bia parts che la cozza da neiv ha e con stabilas che quellas ein e tegnan ensemen. Tut quei ha numnadamein ina influenza sil prighel da lavinas. Aber els han era anflau autras caussas. Quai chi dess eir amo cool, i's vezza veramaing tuot l'istorgia da tuot l'inviern aint illa vetta da naiv. Per exaimpel, schi dess gnü gnà sablun da la Sahara o schi ha plovü aint illa naiv, lura sun quai vettas chi's vezza bain, schi as fa ün profil. Ina lavur exacta che drova pazienzia. Dimena, qui avaina vis ün meter e trenta circa la vetta da naiv. Sura d'eira vaira dür, sco chi dess suvent da prümavaira. Suotvart pü lom, quai chi dess eir normal. Però quist quist dess uossa ün'infuormaziun, però per dir es uossa grand privel da lavinas o nüglia, quai voul amo dapü sias infuormaziuns. Numnadamain denter auter è la temperatura, il vent e con bia neiv nova chi ha dau e che consistenza che quella ha. Quia masüraina la naiv frais-cha, schi sche sur not hai dat naiv, schi lura vegn masürada quia. Hoz natüralmaing ingüna. Vegn masürà quant ot ella e quant grev ella. Tü hast forsa fingià fat l'experienza, minchatant vaja bain a far buoras da naiv, cu cha la naiv es bletscha e greva e minchatant ella locca, chi nu va bain a far buoras. E quellas informaziuns vegnan eir dovradas per far la previsiun da lavinas. E quai vegn schon fatg dapi ina massa onns. Qui mesürain l'otezza da la naiv mincha bunura e quai vain fat daspö 90 ons. E daspö là nu s'haja mai masürà uschè paca naiv al cumenzamaint d'avrigl. E il pü bler chi'd es gnü masürà quia d'eira trais meters e mez. E qua là pendeva lur ora be pü ils pizs dals instrumaints. Ed è sch'il resti eis horizonts semidaus fetg, ils uaffens ein restai ils medems. Sco cheu il 1948 che han fatg in profil da neiv cul medem sistem sco aunc oz. Naturalmein vegni oz è luvrau cun apparats pli moderns co digitals e pli exacts. Denton cuostan quels è ina massa ed seigien tut tenor situaziun buc aschi practics sco las petgas. Sin quei areal vegn denton buc mo rimnau datas actualas, mobein era fatg experiments a liunga vesta. Ed i vegn empruau ora e testau differents utensils. Quia masüraina la temperatura da l'ajer, vaina differents sensors e lura congualaina che chi'd es meglder per avair els meglers las meglras masüraziuns pussiblas. E tot quei vegn intercuretg e protocollau exact. Mo entschatta fenadur ei sin quei areal schoia ni schoia bu neiv pli. Han Chasper e siu team lu semplamein la entira stad vacanzas? Qua füss flot. Na, e sun ussa appunto e prepar quia per installar ün nouv sensor. E quai fain alura da stà. Da stà stain a verer che tuot las apparaturas funcziunan, mantegnimaint, verer chi sia net ed uschea. Quai sun las lavurs che nus sco tecnichers fain da stà. Poia Chasper ha da mirar che tot funcziuna sigl unviern che vegn, cu ti ed jeu mirein puspei silla prognosa da neiv e prighel da lavinas e sperein ch'i dat massa neiv nova, forsa perfin ton che Chasper po schizun tier ils apparats senza scala. E dalla neiv vegn ins oz dall'aua. Forsa has ti era udiu che actualmein fetg schetg en certs loghens. Bia flums e lags en Svizra han mo pauca aua. Mo savevas che sil mund en sesez adina tuttina bia aua. Oz es ün lung toc davent. Jo la Bassa? Na, propa lung toc davent. Uschè lung che no vezzain l'inter mond in d'üna jada. E che dà in ögl? La gronda part es blaua. Per tour precis es 70% da la surfatscha del mond blaua, vuol dir sot aua. Total sun quai, attenziun, circa 1,4 trilliardas liters d'aua. Quistas 1,4 trilliardas liters d'aua fan part a l'uschenumnada circulaziun d'aua. Ja in der temp plü da strusch. Amo ün pa, amo ün pain, sa. Uschè da strusch che no vezzain be amo ün singul gottin d'aua. Quist gottin noda aint il lai da Silvaplana e gioda las temperaturas fraistas da la prümavaira. Al sulai da l'Engiadin'Ota però glüscha hoz ferm, uschè cha'l gottin vegn adüna pü chod, dafatta uschè chod cha'l svapuriseschа in fuorma da gas. E la vapur sgola lura vers insü, ün pa sco pro'l test da spaghettis. Hoz sü ant il tschêl esa però darcheu fraid. La vapur s'as müda darcheu in fuorma da gottins d'aua e quels s'as collian e fuorman nüvlas. Grazia al vent vegnan quistas nüvlas zoffladas in tuottas direcziuns. Cur cha las nüvlas sun però uschè plainas cun gottins chi nu rivan pü da sgolir, cumainza a plover. Giò precis, qua es tuot per cas e dependa impustüt das vents. Als pitschens gottins d'aua crodan lura our da las nüvlas in fuorma da plövgia, naiv o tempesta darcheu inavo sül muond. Forsa sün ün god, forsa in ün lai o forsa sün tes parisol. E lura davent da quia chattna darcheu lur via fin in ün flüm, ün lai o ün mar e cumainzan al viadi darcheu da nouv. La circulaziun d'aua es dimena üna circulaziun chi mai nu refüda. Al sulai s-choda l'aua, ti la fa svapurir, sura vegna fraid, la vapur dvainta perquai darcheu liquida e croda inavo sün terra. E lura amo üna jada ed amo üna jada e amo üna jada. Sa nu che quella cheu ei schon tut stada? Forsa la cazzetta da tes spaghettis? Ni ch'in dinosaur era buc da quella. ni entuor Gnanc studià memia bia. So, ed oz gaudan quella fin d'jamna da bialaura, perche l'autra jamna eisi lu da midar quel cheu cun quel cheu. Fai bien e tocca lu. Ciao, ciao!